Bara það að ég hef ekki vitað um meiri lítaðgerði og þessi dökkara er varnarinn að voru svo blómstraðar út, sko að ég bara átti ekki orð. Ég ekki að djóka, sko. Hún búin að fara örgulega margum, hún búin að eyðilega gjandlita á þessu. Hún fjólublá, sko. En svo ég sagði. Það haldi þær örgulega að sé eitthvað vóla gaman hjá þeim. Æ, þetta er ekkert sérstakt fólk. Það er flott gata, það er flottar búðir og hérna nærböksna búðir mín. Ó, á, geðu ykkur bíl. Hver ætlaði að sé á þessum heila? Þetta er geðu ykkur bíl. Það er lítill. Já, er nú ekki lappa á gamla kall. Alveg sko. Vonu. Það er bara mikið að vera núna út af því að Music Award, American Music Award er núna sko. Að byrja sunnudaginn í Nokia á höllinni. Það er ekki Nokia. Það er nóg að vera hér að föstudaginn náttúrulega. Jam, jam, jam.